Siapa yang rela nyuci bra dan daster pakai tangan karena takut penyok atau sobek kalau dimasukin mesin cuci? Sebelumnya aku tuh juga kayak gitu, tapi sekarang semua masuk mesin cuci karena udah punya jaring laundry kayak gini. Jangan salah, meskipun kayak kantong biasa, tapi dia bisa melindungi baju atau daleman secara maksimal. Jadi nggak bakal melar atau sobek karena kelilit-lilit. Pastiin beli jaringnya yang berkualitas ya, jadi tetap awet meski dipakai berulang kali. Jangan lupa pilih yang ada kunci resletingnya biar nggak merusak baju lain di luar jaring. Ada beberapa pilihan ukuran, sesuaikan aja sama kebutuhan kalian. Langsung beli yuk biar nggak usah capek-capek nyuci pakai tangan dan baju-baju kalian tetap awet. Produknya ada di keranjangku ya.